Раҫҫейре кӑҫал ялти ипотека программа хута кайрӗ. Ҫын ялта пурӑнать-и е хулара уйрӑмлӑх ҫук. Ӑҫта ӗҫлени те пӗлтерӗшлӗ мар. Кредита тавӑрса памалли процент виҫи 3%-ран пысӑк пулмалла мар. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗлӗх пулӑшнипе ҫитес вӑхӑтра ялта тӗпленекенсен йышӗ тата та пысӑкланмалла. Паллах, хӗр-упраҫпа яш-кӗрӗм тата ыттисем те ҫурт-йӗр ҫавӑрма хӑтлӑ вырӑн суйлаҫҫӗ. Михайловкӑра пурӑнакансем пирӗн тӑрӑхра тавралӑх куҫ умӗнчех улшӑнса пырать теҫҫӗ. Пӗрле пуҫтарӑнса вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли клуб та, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли спорт лаптӑкӗ те пур кунта. Пӗчӗккисем вара хаваспах ача-пӑча лапамӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫакна тума пӗтӗмпех Ҫӗрпӳсене ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программа пулӑшнӑ. Пуласлӑхра уҫӑлса ҫӳремелли аллея йӗркелеме планласа хунӑ вӗсем. Каласа хӑвармалла, пирӗн кӑҫалхи ҫул ҫак программа тӑрӑх 40 инициативӑллӑ проектпа ҫулсем юсамалла, шыв пӑрӑхӗсем юсамалла тата свет ҫутатса ялсене илем кӳмелле. Паллах, кунашкал хӑтлӑ вырӑнта ҫурт-йӗр ҫавӑрас текенсем сахал мар. Ял тӑрӑхне куҫас текенсене халӗ патшалӑх та ҫӑмӑллӑх пама хатӗр. Паянхи куна Ҫӗрпӳ районти Россельхозбанк офисӗнче пирӗн 3 ҫемье свидетельствине пултарчӗҫ ипотека. 2 ҫемьене ҫывӑх вӑхӑтра памалла. Ҫавӑн пекех 60 ытла ҫемьен заявленисене пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫак программӑна кура эпир шанатпӑр. Ҫӗрпӳ районӗнче, Чӑваш Республикинчи ялсем малалла та лайӑх аталанасса шанатпӑр. Аса илтеретпӗр, пӗчӗк процентлӑ кредита илекенсем ялсенче ҫеҫ мар, 30 000 ҫынран ытла мар пурӑнакан хуласенче те ҫурт-йӗр тума, туянма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре кун пеккисен шутне Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Етӗрне хулисем кӗреҫҫӗ. Кредита 21-рен пуҫласа 64 ҫула ҫитеймен ҫынсем илме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Юрий Марков.